bought this groundnut oil in 1,000 naira. Look at me now, you will know that I am not even happy at all. Onions is 500 naira, just three pieces. Wetin dey happen for my country, Nigeria? Pepper is 1,000 naira. No dey funny at all. E no even reach that. For my Naija now, they dey protest since. Why are they protesting? They say government no dey do well. And na fundamental human right to make person protest. There's nothing wrong in protesting. They no talk say they wan vandalize anything. They no talk say they wan do anything. Even though say some people don start to dey do am. We just dey try talk say, omo, Nigerians na one of the best people in the whole world, best talented people in the whole world, most educated people in the whole world. Almost every family get person wey get masters or PhD. Do you know how many Nigerians that traveled to UK last year to do their master's degree? How many people dey do am? We have all these things, but we are suffering. Nigeria is rich, but Nigerians are poor. Person no fit even drink garri. It is sad. Before you go fit even drink garri, 1,000. We no fit take am buy garri now, buy sugar, buy milk, buy groundnut to take drink. Which kind country be that one? And people are just saying we have all these necessary things. Government, make una just help us. Eh? Make una just help us. Make una stop to dey borrow borrow money, dey spend too much, and the people are suffering. Person go go university finish, come out, you no go see job. You no go see job. Guys, I'm really very, very serious. And this one I want to say now before I continue. It's not advert o. You know, I have been talking about affiliate marketing. This affiliate marketing wey I dey talk and you dey ignore am every day. Hey, you go come back tomorrow, you go say, if to say I know, I go do am. Ezes Digital Services. This is their phone number. Na affiliate marketing wey dey work well for Nigeria. My own brother, my own brother, flesh and blood, dey do am. If I lie, make I kpai. You know say I no fit pull my life if I am joking, if I am not saying the truth. This one is not content. WhatsApp them. Tell them you want to join. And it's not this one that you will join today. Tomorrow you will say, "I'm not making any money." It's not Ponzi o. Ponzi is the one that they will say, "Bring 10,000, you get 20,000." You go learn, they go teach you, they go explain. You will now start making your own money. No be say you go just start them up. You say, "I've not made any money." No. If you're not ready to learn and start working towards it, don't join. I'm telling you now. But if you join and you are patient to do the training for like 2-3 weeks, you will start making your money. You won't regret it. So how person go be graduate for Nigeria, you no get work? Okay, wetin person go dey do? Me now, I just dey wonder if to say I no come this UK, wetin I for dey do? Wetin I for dey Nigeria dey do? When I dey Nigeria, they dey pay me 30,000 naira for radio station wey I dey. Even that 30,000 naira, I know it was nothing. I know it was nothing. And the thing be say, if I talk now, they go say, "You wey dey UK." Which one is you wey dey UK? You no know say my papa dey Nigeria. You no know say my mama dey Nigeria. You no know say my brother dey Nigeria. You no know say my sister dey Nigeria. I go just dey here, dey work, dey work like say na slave. Every day I dey send money, I dey send money. Person no fit do any meaningful thing. Even till now, I never marry. Abi you think say I no wan marry? You think say to marry no dey hungry me? How much I dey collect for this place? How much everybody dey run around? Because we dey send the whole money dey go Nigeria. People dey suffer. Which kind thing be this? People dey suffer. People dey suffer. We are not asking for any other thing. Just reduce the price of fuel. Give us road. Give us light. In fact, light don solve 25% of the problem. Because when there is light, people wey dey run generator no go run generator. They no go come tell you say, "You know how much wey fuel be?" Transportation go reduce. A lot of things go reduce. Is it too much for a country to ask? Is it too much for a country to ask? Imagine person go go medical school, come out, you no get work. Everybody wey I know now, dey WhatsApp, dey sell singlet, dey sell boxers, dey sell this one, patronize me on this, patronize me on that. A lot of people dey do Yahoo, a lot of people dey do plenty things. Girls dey do hookup. Many people dey get problem. Eh? Look at, see wetin this guy put up the other day. Look at this young guy. He say if him kpai, make una know say he's fighting for his country, which means the thing don pain people, pain people to the point that they are saying, "If anything wan happen, make it happen." And you are telling me that people should not protest. Why you go talk say make people no protest? Why you go talk say make people no protest? You do wetin you suppose do. People, they come and say they wan protest. What is the problem? This is just no good. Nigerian government, please. Please now, please, we are begging. Please now, just hear these people cry. It's not fair. It's not fair. Look at UK. UK no dey talk of all this problem. UK no dey talk of road, water, light. These are na bigger, bigger things. Na bigger, bigger things. And we have this money. We have this money. This is just sad. Please, people, I want you to share this video. Make we dey pass this message. Many of them, they dey social media. I go even put am for Twitter. Tag President Tinubu. Tag in PA, tag in all those people. Make dem see am. Make dem know say even people wey dey obodo oyibo dey complain. I am in the UK and I am also affected because it's also affecting me. And you are saying that people should not protest. Do the right thing. Minimum wage, you make am 70K. They never even implement am. You come say you reduce price of rice in 40,000 naira. They still sell am 80,000. Okay, as you reduce am, you reduce tomato price, you reduce groundnut oil price, you reduce Maggi price, you reduce kerosene price. This is just sad. I no dey happy. This one no be Kpakam MC Akonute own matter. And this one is not content. I am being honest. I am sad. And I am asking God, the general government, even if na kneel down, una wan make we kneel down. I beg, I beg, I beg. And you wey dey Nigeria, try and help yourself, because if we continue to help, wait for this government, they will never do anything. I encourage you to join Eze Affiliate Marketing Digitals. I drop their phone number again. It is not advert. It's because I know it is working. That's why I'm introducing it to you. At least make you sef dey get small, small money, take dey hold better side for yourself. I pray that it will be well with my country. Kpakam MC.